Lagi yang laki kan. Laki bajunya. Ya. Nyalain aja bunyiin. Tangannya ke ini Bu, ke rangka pegangan. Tangannya pegang ke sini Bu, ke rangka. Ketahuan kalau di ini ntar ketahuan dalamnya siapa. Ini nih.